Tisanapite patali kwambiri. Vera kantukuli ndithu aluza ma primaries ndithu zisankho zachipulula iwowa ndithu avomerezanso agonja ndi kuluza kwawonso kuti basi iwowa aluza. Nde aluza kwa Juliana Kaduya amene ndi former mayor amene city mayor wa Lilongwe. Anyway, zisankho zimenezi ndithu zinachitikira pa ma center ground pamenenso palinso msonkhano wa awamandanawa amanganya amene watu akuti anali ndi msonkhano panga launch chipani chawo cha hoja zake alibe mlandu koma okay, I think ndisaweruze ne koma muweruze nokha kuti msonkhano umene makamaka fundo mwatula fundo yanji nanga chipani chili ndi ngoja zingati nanga muli mawu onena kuti muzavotereku hoja zake alibe mlandu kapena iyeyu makamaka chimene abwerera ku msonkhano ndi chani. Ndiye silufunda kambeza mbiri koma nokha inu muona kuti I think we were in a well ace. Mugambiri sikomo Odia zache toyamba ndipeleke ulemu kwa amene akuyimirira amfumu akulu atsabango, ulemu kwa interim secretary general Happy Kondowe, komanso treasurer general Maina Zitwere, director of campaign Anoma Nyerenda, Madamu Bwanali oyimirira Zimayi, Madamu Nazitwere ndi amene atipempherera akulu nonse amayi ndi abambo. Choyamba ndikuthokozeni kwambiri nonse amene muli pano chifukwa chobwera kunoko. Mulungu akudaliseni aliyense wachoka kwawo payeka kubwera kunoko kusonkhano kuno. Mumve kuti siningotitenga chinthu chamasewera kuti taonani anthu amene abwerera kuno, taonani amene anthu abwerera kuno. Mwabwera kuno chifukwa cha chikondi, mwabwera kuno chifukwa muli ndi cholinga. Mulungu akudaliseni. Mukamachoka pano mudziwa chifukwa chimene tasonkhanira pano. Ndiyeno poyambirira kuti aliyense amvesese chifukwa chani sizitithandiza kumayankha amene akutilankhula chipongwewo. Ndikuwuzeni izi, mmakukamu mukudziwa inu muli agalu. Agalu ndi manena ndayi zonse, agalu alipo amitundu itatu. Galu oyamba amakuwa akaona chinthu choopsa amakuwa. Galu amene amapasidwa ulemu chifukwa amakuwa waona wakuba, waona chodabwisa amakuwa. Pali galu wina wachiwiri amakuwa chifukwa choti wamva. Woyambirira uja amakuwa waona. Wachiwiri nayenso amakuwa koma sanaone tu kanthu koma wangomva kuti zacha kutani akukuwa. Ndiye makuwidwe yake amakhala osiyana. Chikakhale wakumvawe umadziwa kuti galu uyu waona kanthu, uyuyu angokuwira nyenwa. Galu amene amakuwa kuti nzache wamva kuti nzache akukuwa, apita uku chifukwa sakuona chani, sakuona kanthu. Ndiye pali agalu ena, gulu lachitatu, agalu amene ndiye ndi ovuta kusatenga bwino iwo ozungodwala mutu. Ndiponso sumagona, agalu amene amakhala kuti ali kusidya amva galu wachiwiri akukuwa. Ndiye nayenso amapanga join, ndiye amakuwa mwa style monyada.
chimampangisa kukuwa monyada kukuwa ngati mkamwa mwache mulipa mabreki kochona kuti chimene akukuwacho sakuchiziwa ndiye amangokuwa ndiye munthu uzikazuka uzikalimbana ndi galu amene angokuwa tipoti wamva zimene sanaziziwe munthu kumakhala ndi ulemu ndale ndi zimenezi koma tisayiwale amalawi kuna kuti siku lina lizakwana mulungu azamweruza aliyense payika ndinamva chisoni ineyo kumva kuti anthu akuti afuna loye mboma President Professor Arthur Peter Mutharika anali president wa dziko lino analamulira dziko lino titha kukhala kuti tikusiyana maganizo pandale ndi Mutharika koma sungaime pano nkuyamba kwa munyodogola Peter Mutharika ngati ndi size yako ndiye ndimuuze aliyense pano amene ali waudiya zace alibe mulandu musayerekeze kulina mwano wa Bakiri Muluzi musanene mwano kwa Peter Mutharika musanene mwano kwa Joyce Banda musanene mwano kwa Mutharika wonso kananji a president amene alipowa ndi malaulo munthu wankulu ndi munthu wankulu basi ndiponso usaganize kuti ukatukwena Chakwera ukatukwena Mutharika ukatukwena Muluzi ukatukwena Joyce Banda ndiye kuti ya imezo ni ndale mulungu sangalembe oyi ukazipeza ndifuna ndikupempheni nonse odiya zace alibe mulandu mulemekeze ma president athu onse ma vice president athu onse osachita mwano tili pano lero wina amanena pa msonkhano ali uja amayenda misika kumathandiza anthu za business Mzimbe Masamba amene uja ndi manganya mukumva iti akunena kuti atine manganya akuuza gulu la anthu pa msonkhano ndiye nenanena kuti kumene kwatu kuli misala yake ndionena kuti kodi anthu amauzidwawo zoti tine manganya samaziwa ndiye munthu wanzeru zake ndikubwera pa msonkhano ndikumauza anthu amene uja ndi manganya ndiye ndikumfunsa kuti asaziwa ndani pamene mulungu wakumwamba amanong'oneza achilima kuti anditenge ineyo ndikhale running mate wawo mulungu zondine manganya samaziwa achilima zoti ndine manganya pondipasa running mate samaziwa Achakwera pondipasa unduna ndikunditeka kala vice president Achakwera zoti ineyo ndine manganya samaziwa sopano tinene kuti mulungu wakumwamba achilima Achakwera onsewo opanda nzeru koma iwowo ndiye ndikaona ine mati kasongo mumbali nanga tiri pano one kuti ndikuuzeni kuti ichichi ndi chipani cha odiya zace alibe mulandu sichimasangalala sichimawombera manja sichimanyadira masapota timanyadira anthu amene analembesa ukavota
zikomo mmene ndimalowa ndale sindinalowe ndi konvoyi ya magalimoto, sindinalowe kukayang'ana kuti ndikhale sindinalowe kuti ndikakhale nduna, ndinakalowa kuti ndikathandize anthu. Ntchito imene Mulungu wakupasa osamayinyozesa. Lero ndine vice president wa dziko, mawa nditokhala ndi udindo wochepa, koma pamaso pa Mulungu udindo wochepawo ndi waukulu. Cholinga changa si udindo, cholinga changa ni ntchito. Nkuona pakali pano ndikamakhala mu mtima ndimanyadira kuti Ambuye Mulungu zikomo chifukwa manambala a anthu amene alembesa aulira zake ndi malaulotu. Ambiri aja amangona anthu abwera ambirimbiri ali koma ndiye uje masintha yalankhula kuti wazi wanthuwo. Ndikamachoka pano tipanga show, tipanga chani? Tikamachoka pano ndiyenda pansi mpakana apo ndiye nonse amene mwalembesa ndikati tiye ndimva izi mumva ziti. Ndikuwuzani muchizungu, I'm not a stupid person. No. Ine ndimakhala pansi ndikuganiza kuchipatala kuti umuziwe kuti patient akudwala chani, umumvesere nkhani yake, umupime, ukhale ndi chidwi chomvesera. Majaji, maloya, madokotala muzaone amakhala phenga topusa olwazibusa kuti amumve munthu kuti fadi uyu akuti chani. Ine mboma nditalowa ndakhala ndikukhala kumvesera, kuyang'ana vuto la mdziko muno ndikuliziwa bwino lomwe. Ndipo ndikululeni pakali panopa achakwera ake nakhala munthu wina saka nandilola kumachita zimene ndimachita. Mukundimva? Achakwera ake nakhala munthu wina kapena kangati akanganya ena aja saka nalola kuti ndizichita zimene matani ndimachita. Lero ndikufuna kuti mudziwe kuti chabwera kuzagwirizana wina asakulandeni hope, chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino ndikukuwuzani lero ndili ndi moyo silizakhala chonchi mpaka nakale. Dziko ili silizakhala chonchi mpaka nakale. Chimene machita Satana ndikumulowa munthu wandaleyo ndikumakuwuzani kuti pano Malawi satani sasatheka. Malawi uyu waunongeka. Malawi ayi. Malawi uyuyu have hope. Mukhale ndi chiyembekezo ndipo mukhale ndi chikhulupiriro kuti Malawi atani kwadi. Azimayi inu umphawi ine ndimauziwa. Umphawi ndimauziwa. Anthu amatha kukhala nyumba mwawo ndikuzuka usiku manja phu kuti agone kulephera. Ndikumanena kuti kunja kusache, akuopa kuti kunja kukacha apanga chani. Amene akunenayo kuna kuti amayenda misika kumathandiza anthu za ngongole. Ine ndimangoti Ambuye tamukhululukirani munthu. Nkhani za ngongolezi chitatu chikole. Ndikulankhula mmene ndikuwuziwira umphawi ndi a president ndikuti koma anthu ena awa tikamati chikole alibe. Iwowo ndiye chikoleyo. Iwowo ndiye chikole alibe chilichonse. A president ananena kuti inenso ndimaziwa tiyeni tipange program yochedwa vuka matope azilandira anthu nifi yopanda chani, yopanda chikole. Ndiye wina azinyamuka lero amene uja amayendera mmakomo uja ndikumakupasani ndalama ndikumapanga kuti amene uja ni manganya. Chimene ndifuna ndiyankhepo pang'ono. Munthu akumadabwa kuti ku UTM
UTM ku amandidaja amene akundidawa amandida chifukwa chani mukayang'ana pa Genesis 37 verse 3 kumapita uko muona kuti Yakobo anamusokera mkanjo mwanache ndani Yosefe anamusokera mkanjo wokongola wa maluwa mwanake anachita kupempha wamusokera akulu ache abale ache onse anamuda chifukwa chani mkanjo koma mkanjo anapempha ine tundukuzeni mene ndi maluwa UTM. In fact UTM anaipanga ndi Achilima Akambala ndi ineyo atatu anzatu aja onse aja sikusana kufunika anagwira ntchito zabwino koma tinaipanga twangati atandipasa ineyo kukhala running mate ndi madabwa kuti ineyo running mate ali ndiye namba kudedwa ndakalipiridwa ngati mwana zonsezo ndimangozisiya ukuku kuti mukudana ndi ine nalilira ulindowo koma zonsezo ndizopita kumbuyo tiyangane chani kwadi isogolo odia zake chipani cha odia zake chifuna chilimbane ni munthu woipa akanakhala kuti ndikauza president achakwera zazimene ndikufuna maganizo anga mane ndikuonera akati azisusa osandipanga support ndikanatawamo mboma ndikanatawamo koma I'm getting the support nkona ni magawa fetereza kupita kumalula nyumba za anthu koma nozo zonsezo ndizabwino koma sizingafike penipenipo chifukwa cha munthu yondani munthu ndi oyipa akati ayipe mboma mu nkhani ilipo ikupangisa boma kusapita kusogolo manifesto ya Bakili Muluzi ikanata kukweza ziko lino manifesto ya Bingu ikanata kukweza ziko lino manifesto ya Joyce Banda ikanata kukweza ziko lino manifesto ya Peter Mutharika ikanata kukweza ziko lino manifesto ya Bwana Chakwera ita kukweza ziko lino koma munthu ndikupasa ni chisanzo munthu kuyipa kwake nako mwachisanzo mayanga ndili wang'ono akamapika nkhuku yangophedwa kumene zamkati ndimatenga ndi ineyo mwana osiriza ndatenga zamkati ndiye amanena kuti tazisonkhezerapo ndiwozi ndiye ndimakhalapo ndekha mawu oti tazisonkhezera ndiwozi ndi mawu oti amandiuza chifukwa chondikhulupirira mwini ndiwo wamukhulupirira wosonkhezera mukunimva mwini mpika mwini ndiwo wamukhulupirira mwana wake sonkhezera chani kodi ndiwozi ndiye ine ndine munthu nanenso ndati odia zache ifuna ithane ndi chani kodi munthu woyipa mboma ndiye ndimatenga matumbo anga aja ankukuwo wasukasuka ndiye ndimapita ndikandodo ndimata kusowa makala pasi paja ndikutenga matumbo anga pasi paja ndikutani kodi ndikumaocha ndiye matumbo amakhala ndi mazi ndikaza makala ambiri ndipo ndafumula moto wamba kutani mayi akamabwera ati iwe watimisa moto watima ndimaocha matumbo oti adye ndani kumakhala mtima wozikonda ndisadikirire zoti anthu adiyezo onse koma ndiwo chepo zanga ndidye chani kodi ndiye mayi anga amandinyapula chifukwa chondinyapula ndinasiya kuononga moto wophikira ndiwo zoti ali anthu ambiri leronso ndikupasani chisanzo Chakwera kutereka poto waikamo chitukuko anthu amboma ena amatokosa pasipo ndikumatengapo zawo zaiwo zoti chitukuko chipite kwa aliyense akukaza nani kodi zaiwo nkhani ili pano si manifesto nkhani ili pano sikuti mboma mulibe mapolisi zonse zilipo muchizungu akuti doing things right kupanga zinthu moyenera doing things right
ola wina samakuyang'ane tasesa ni apapa sesa makulupilika osa kukuona koma wena sesa posesa paja akusola pa pasajaja kana nani kodi mboma mu zinthu zili bwino zokunga bwino vuto musanamizidwe ndili momo ndine vice president komanso bwana anandisankha kukhala minister of state for public service delivery ndimakumana nduna iliyonse ndimakumana nayo ntchito ikuyenda bwanji masivo sepasa kuyenda bwanji ngati kapitawo ndiye ndikumaona kuti iyi muli anthu abwino ambiri mboma anthu opemphera koma muli anthu ena ocha matumbo pamoto wa ini yache Satana kumwamba atayamba kufuna kuocha matumbo wache pamoto wa Mulungu anamung'amba kamosi anamutibula kamosi ndikugwera pachani kodi ali paziko la pasi pano ndeno apa kumauza ophunzira ache kumaunonga mmaboma ndiye odia zache chimene ifuna kuona ngati munthu waba akakhale kuti undende okuba undende osagwira ntchito bwino kuchosedwa aliyense amene akuwononga mboma achoke chifukwa akuma nthawi ya Malawi ndalama za Malawi chimenecho ndiye vuto lalikulu musanamizidwe ndikupasa ni chisanzo ena azungu tani ngolankhula kundilande kuli bridge ya Nasolo azungu anabwera kuti azamange bridge imene yoyo analephera chifukwa anthu akuba akulu amafuna chani kodi ndalama ndiye ananyanyala anapita ndili kundilande mkulu wayang'anira musika mundilande chance anandiuza ndapita ndakalankhula kwa president akuti zoyipa tu izi tichaponi kanthu do something tiyapeza azungu amene wawo tinapeza kwa dandaulira ananena kuti a vice president mutithandize kuti bridge tiyamangira anthu koma mbamba zija isatisokoneze kutoko akubwera mmene mwe uno kuzamanga bridge imene bridge yo chinakhala chamangidwa kale koma anthu ofuna kuocha matumbo awo pamoto wa ini yache ku Blantyre a president akhala kusegulira High Court Commercial Division inangokhala iwo wakuti kuti koti iyi banji ikuchedwa ndinapita kukafufuza pa udindo wanga monga Minister of State for Public Service Delivery kupeza kuti kuli akanganya ena akuocha matumbo pamoto osakhala wawo dapa sampuno mapama a president mwezi uno akatani kodi akasegulira bwezi izi atasegulira kale muli zichikuko zambiri mziko muno zikanakhala zitapita kale koma anthu oyipa ndiye odia zachi alibe mulandu sakuyang'ana udindo akuyang'ana ntchito yoti amalawi akhale pabwino amalawi akhale pabwino mmabwera panopo kuvina muvina muzipita mukakafika sopano mukakafika mukazifunsafunso ife ndife odia zache tidya chani kodi umakhala odia zache ulibe chakudya ayi doing things right amene sagwira ntchito mmene amutumira odia zache akuti amene wowo achosedwe kugwirizana odia zache ifuna tizigwirizana osati uyo mtumbuka uyo mulomwe uyo mchewa zilibe kanthu zimene zijazo ndiponso kumakhala kunama inuyo ndi mafusa tayi zonse anyamata mukafuna kufusira nsikana mumafusa kuti kodi ndiwe mtumbuka kodi ndiwe mulomwe umaziwa utafusira kale chifukwa ndi Malawi mzako tikondane wina ndi mzake
chimene chimafuta kumalawi kuno nchonena kuti ichi chofunika kwambiri ndi chinene. Anthu ena akusokosa kwambiri. Tiwina. Mwazi wa chake. Chifukwa chonena kuti tasiyana ndi mpira. Mpira umakhala ndi raundi ya chipulula. Maure ndi manoma akafika finals ndiye kuti ena onse watani kodi agwaigwa. Koma na ikakhala nkhani ya ndale. Aliyense amafika finals. Aliyense akufikira mchani? Finals. Palibe za chipulula. Ena kuyenda kufika pansika apeza ndalilo ndi wasatira kusika. Lunzo yalankhula kwani kaso wasatira. Manambala amene alembesa kuti akuvoterani ndi angati ngo saziwa. Amene ajawo ndikunena izi kuti asativutise ma area alibetu. Abale ma area anthu aja alibe. Sili mna kwa chula iyayi. Ma area alibe ndiza pa Facebook basi. Ma area alibe ifeyo. Mai bwana ali muli hapa. Akondowe muluko. Lero li inatu ndikuziwa kuti tili nawo angati amene alembesa audio zake. Ndi chifukwa chake ena madanda ula kuchinji kudedza bwanji sitibwera tiyayi. Ndingofuna amene ozungulira kuno kokha abwere. Ine enanu ndikakupezani kuti komweko sindifuna kufika pano kuona kuti koma ndiye chikhwimbi. Khwimbi lanje lotenga kudedza kunchizi kuchinji kukasungu hiyayi. Aliyense ndikampeza kumala kuti la kwawo. Koma ndikuthokozeni nonse audio zache. Manambala athu amene talembesa ndikugona ineyo. Tima uli chani kodi? Uli malo. Ineyo asakunamiza ni munthu. Imeneyo. Kunamizidwa kwa kula. Isaki atakalamba. Isaki wakalamba. Anali ndi mwanake Esau ndi Yakobo. Esau wapita kuchile ukasaka. Yakobo wavala zovala za ndani. Kuyesa kuti ubweya afane ndani kodi? Esau. Ndikupita kwa mbweja kukaba jani kodi? Madaliso. Ndiye ndifuna kuchenjezeni amalawi. Mumuona Yakobo akuyenda atavala za Esau. Inu kumaisa kuti ndi Esau. Yakobo akuyenda ndikumana makuti yeye ndi ndani kodi? Esau. Esau anali Esau. Ndiyo safanana. Tilankhule zinthu kuyang'ana anthu akufuna chani. You cannot win. Nima propaganda. Komanso ndava chisoni kana anaiwala kundicho sapa group ina yake. Anaiwala kundicho sapa group zonse zimene akulankhula kupangana ndi lipompo. Mwina anicho sa usiku pano. Chimene afuna kuchita ngati atasapange, sapanga ifa chona kuti ndaulula. Akuti tinapanga zija za makandulo zija. Ndiye mpakali panopo zinakangati zatopesa anthu. Ndiye mpakali pano kusogolo kuti yambe makandulo. Makandulo akupanga target ndani? Akupanga target ya president. Akupanga target ine. Ndikumayimba nyimbo zawo. Akuti ineyo ifa ya chilima ikundikuza. Ine ndiye ndimanena kuti hii chimene sindimayankhira ndi chimozi. Chimene sindimayankhira ndi chimozi. Ndichonena kuti kunja kuno kuli Mulungu. Kuli ndani kodi? Kunja kuno kuli Mulungu. Acha kupanga propaganda amene angapangire. Amauza atu achilima. Bwana amene munchose, amene iyi ndi spy wa kongresi munchose. Amanduza ina achilima zimene amalankhula ndi zakuti. Komanso ndikuwuzani pano. Ku UTM lero ndikuwuzeni kuli anthu awiri amene ndikudziwa kuti amamukonda chilima kuchokera pasi pa mtima. Sana munenepo china chilichonse ine ndikudziwa. Mwina kapenda kumbaliko. Koma chingakhale anthu awiri amene wondine lero sitigwirizana pandale.
koma ndimaziwa kuti awa mamukonda Chilima, akamalira za Chilima awawa ni nazona, awawa sana mpange Chilima chipongwe. Anthu wache ndi awiri. Ndinali vice president. Ndimayenda ndi Chilima. Zambiri sinimanena, Chilima nakagona. Sinimafuna kunena. Koma I want to tell you this today. For UTM, there are two people. Amene amamukonda Chilima zenizeni. Woyamba. Kwesi Msusa. Mukazaba zina kuti Kwesi Msusa. Amene yoyo. Ife ndi pamaliro kumuyang'ana. Umadziwa kuti uyu ifa yatani uyu yamukuza. Wachiwiri sinikwiza naye pandale ndiye Newton Kambala. Awiri amene wawo. These two siningane nere chipongwe ifatu iwo ndine lero sinikwiza na pandale. Chilungamo chache. They are the people that stood by Chilima. How you don't say? Enaja. The others see. Muyesese inuyo muchite bwino mukalowe kumwamba mukamfuse Mulungu kuti Michael Usi anati Kwesi Msusa ndi Newton Kambala mamkonda Chilima zenizeni. Kodi nanga enawa mukalira. Ndilekeza pomwepo. Musa na mizidwe. Akamaka basa pilipili. Mbango yangana inuyo. Lero Chilima anamukonda atamwalira. Sama mukonda. Ndili nazo ineyo. Koma ndimana kuti Ambuye akulukire. Koma ndizoyipa kumapekera tunkhani zonyasa. That is not good. Ndiye inu kuti muzingalula musangalule asiyeni iwonso ndi ana Abrahamu akulukireni. Ndiye no ndikudziwa kuti muna kumadaba kuti kodi maka akulu akodya zache manambala mkuziwa amene alengesa audya zache. Kodi simuyima pano kha? Kodi sitiyima ife toka ndikugwedeza anthu ndikumvesesa? Ndikuuza izi. Musiyeni Mulungu akhale ndani? Ineyo chiyambire sinimalirira udindo ndimalirira ntchito. Tukumvana iti? Alliance samakhale kuti ine chipani ndikusogolera ndine. Munditenge ine. Iyayi. Alliance iziti mfundo zathu ndi mfundo zanu. Zitani kodi? Zigwirizane. Mfundo za ife ndi mfundo zanu. Zitani kodi? Zigwirizane. Ikhalapo nthawi tipanga manifesto oti tikuwerengere tili nawo. Atolankhana abwere tiwerenge chilichonse and why. Zimenezo tipanga. Kusogolo tizaulusa ndi angati amene alembesa audya zache alibe mulandu. Osajijirika, osapupuluma, musiyeni Mulungu akhale ndani kodi? Amene alembesa ndi angati. Yayi. Sisani manja angambe kupangira ni jealous. Pomaliza. Mukakhala muzinyumba mukumakhala pasi pe ndikumakambirana. Mukaona nseuta kumbika watibuka. Kodi mama limene nseu umene huu muzizifunsa kuti nseu umene anakonza ndani. Unayenera kutatibuka lero. Anaukonza bwanji. Ndalama zinayenda bwanji. Chifukwa ena sakuziwa zimene analakwisa. Muzizikambirana, msogolera yense kumkambirana sogolera yense. Kampeni ikagundika tiyamba kukambirana zatu uyu mwakuti. Ngati mungayiwale zonse mukumbukira zinthu ziwiri zazikulu. 1. Odya zache ikuti ma documents mapepala mboma zilimo woipa ndi munthu. Tilimane ndi munthu. You should do the right things. Apange zinthu zoyenerera dziko ndani kodi likwera si mapepala iyayi koma munthu. Chachiwiri tiyeni tikondane musadane ndi munthu fanya ndale musatukwana asogolera kale alembekezeni. Ena amandiona ngati wachabe amaganiza kuti ndikanakhala munthu wombedwa manja ndikati ndiyambana ndi achakwera. Mmadziwa vice president kungoyambana ndi president wake dziko lionongeka. Mmadziwa dziko lionongeka. Ena madikira kuti ndabwera pano akuti akangalula lero. Ndingalula chanicho? Ndingalula chani? Kungalula kwa ine ndikunena kuti anthu opanda mayina, anthu osauka adziwa kuti dziko lindilawo. Dziko lindilawo musanamizidwe. Abwera akulu ndikubwera kuli njala kuno tauna ni bomali. Akamaliza ngokwera mgali moto ulendo. Mimba zawo zili kuno akuoneka kuti ndiodya bwino. Amakusiyana ndi chakudya.
amakusira chakudya ayi ntchito makutani kodi kulankhula kampeni ya chaka chino osangotengeka osangotani osamuda munthu chifukwa choti wina wache akumuda ayi tikambira na aliyense uyu ndi ndani uyu ndi ndani anthu a mulungu ine ndikufunira mafuno abwino mapepala anu avoti mwasunge pabwino ndikakangoti kwirrrr yomweyo ndikati kwirrrr kuti yomwe kwirrrr abale kwirrrr mulungu odziwa kudalisa okukondani mukondeso anzanu osati kwaona DPP ndikumaona ngati adani anu ayi kuona MCP adani anu ayi kuona PP UDF even na UTM ndi abale anu mulungu mumusiye akale chani kodi mulungu dziko lino pa 16 pakala president mulungu angotere mulungu angotani kodi koma 2025 pa 16 kuzakhala maraulo sabana uyu akuti muipepelere iyo so pepeledwa kale ambuye akudaliseni muyende bwino mukafike bwino tizipempherana mwina ndi zake zonse zikatha pa dziko lapansi tikalowe kuti pakali pano asinje music akatha kupemphera ndiyenda pansi ndikufuna angoona muziyenda monyada music kutani kodi ambuye akudaliseni oja zake amalankhula ndithu kwa anthu omwe asonkhana apa bwalo lino ndiye mwina kungokambapo nkhani zina ndi zina tikhala tikunjeza nawo awusi posachedwa apa koma kungokambapo nkhani zina ndi zina zomwe ayankhula awusi pa msonkhano umenewu iwo akulankhula kuti momwe zinthu zilili pakadali pano munthu sunganeneretu kuti iwowa kapena kukayima wokha kapena akukapanga mgwirizano ndi chipani china akuti zimenezo anthu asiye m'manja mwa mulungu zioneke kutsogoloko apa ndili ndi mzanga Taonga Sabola Taonga tikhale tikucheza nawo awusi posachedwa apa koma ndimafuna tingokambira napo zina zimene zatuluka pa msonkhano uno kwambiri sinnamva kunyoza boma sinnamve akulankhula chilichonse chonyoza Chakwera zikuoneka ndithu kuti anthu ali limodzi koma akadali ndithu ndi mkwiyo momwe zikumvekera awusi akadali ndi mkwiyo ndi anthu aku UTM kwambiri uthenga umene apereka Dr. Michael Usi amene mtsogoleri wa chipani cha UTM lero ndiwoonetsabe kuti iyayi chipani chawo chabwera koyamba komanso umene wafotokozera zanga kathe kunena kuti adakalibe ndithu mtima wawo sudakhazikike kwambiri pa nkhani yomene adachokera ndithu makamaka chipani cha UTM amati akakhala kuyankhulapo apa kuyankhula za ku UTM kuyankhulanso apa afotokoza kuti sikuti anthu aku UTM amakonda achilima mene ndithu amanenera iwo anena kuti ndi anthu awiri okha chipani cha UTM amene ndithu amakonda ndithu achilima afotokozaponso zinthu ziwiri zitatu zokhudzana ndi chipani chawo ngakhale kwambiri sadafotokoze bwino lomwe kupanga go deep down kufotokozera bwino lomwe kuti kodi chipani chawo kwenikweni chikuyimira zotani afotokoza kunena kuti vuto la boma ndilo kuti muli anthu oyipa ndena kumafunsa kuti panopo iwo ali mboma momwemo kuti mwina anthu oyipawo mwina osangopanga nawo dili kuti mwina zinthu ziyambe kuyenda bwino bwanji chifukwa chani aganiza zoyambisa chipani I think that point sinatuluke bwino lomwe kunena kuti chifukwa chani pamafunika kuti mpaka na iwo awusi akachite kuyima pawo kupanga chipani I think that has not come out clear mwina iwe zinaso zimene waona ndizotani kuwamba momwe alankhulira awusi Taonga zikusonyeza kuti iwowa achita Chakwera mtendere ulipo akugwira ntchito limodzi bwino chifukwa afotokoza kunena kuti pali zinthu zambiri ndithu zomwe iwo akupanga zomwe zimalandira mdalitso kuchoka kwa Chakwera anafotokoza kuti Chakwera akanakhala munthu wina oti akamufotokozera malingaliro awo mwina ndikumapanga zoti ayi mwina musapange chimenecho ati sibweza kuchita zinthu zomwe akuchita Malawi Camera